Is Micheál Liam Ó Maonlaí. Tá mé sitje an seo féchaint amach Cuan na Gaillimhe. Amach cheann mhórnis céirdúil. An rian teachta sa gimocht. So tugam cuiridí vinis, velling, don úrach le goile eile agus bunig tainmh as ar ggóluadar. An seo i gcún an cheoil. Fáilte roimh go Cuan an cheoil a lucht éisteachta, tá seanna chumrádaí I hAlmhain. Chuid mis ar scéil go scéalachán agus cloisteáil agus tugach bua dom atá fós dom íomhanú agus sin bua an cheoil agus go mór bua cheoil tradiisiúnta. Agus an té a bhí anmhúinteoige leis an dúil sa cheoil sin an té bhí taobhhéarda sin domsa ná Micheál Ó Maonlaí. Tá fáilte rót a bhí híl. Tá sé go dá sa bheith anseo leat. Agus do bhac in éonta leat Diarmuid Ó Maonlaí. Sin Fáilte róh Bert. Beimiid a caint ach leanmuid le cúpla plís eile ar dúis.
an ra tú a garig Lo awaca tú ein magra Lo awaca tú gilena finne agus ceoil am rá Lo awaca tú an túl bachúra spavíl se blá Lo awaca tú ma Valentín an arashi Dáchlí mar time David said a garig agus chanig mein órá Chanig me gilena finne agus ceoil am rá Ó chanig me an tú spavíl se blá chanig mein da Valentín is ní roshi dáchlí mar a táir Diarmuid ó hAlmhain an sinne hAlmhainta agus an rotú ar a garig. Cúine muid léinn cúpla mar seil beidir
Berta go bheith an seo is úntach an rud é domsa. Go mór a bhí híl tá tuair mé léirú beag den locht éisteachta gur ra Micheál Scéal agus dhearan ní ra mé rohá agus na leabhar agus bhí mé cúhalach agus, ní ra misneach ítach ach tugach an fadóg stáin dom agus thosa mé déna ceoil agus an sin bhí an fear seo thiúcach isteach go dtíon Scéal agus bhain sé na faoin dúin agus bheadh sé site an sin with a kind of a bemused expression site agus just a simmit agus lí ní ra éon sais bhí sais take it or leave it a buint leis lí ach do waris dus na huaireanta sin go dolisteach agus Micheál Ó Maonlaí na hiúcach isteach dúin is scoileachán agus cloisteáil le faoin bhí dúil agat sa cheol agus thug tú dúin an dúil sin agus gan mór an a rá freisin. So inis dom a bhíl cad astait as bli léirid? Yeah, is as an charig dubh dom. Yeah. Agus rugga mé in Upper Mount Street. Yeah. Agus tóga mé ascail cnach muir fan sa garig dubh agus éon cuioine atá am ar má óige is síbhing an saoil a bhí am. Really is saoil áling a bhí ang sa teach. Yeah. Gus cuinom sa búilisteach aige de heachsa agus lefiíochna agus churmar cnágar an doras agus bhí an teach just lán do uirlisí. Agus ní is a gom groithe a lehéad do rinne ann. Ní is a gom groithe na uirlisí agat, mar ní thóg fáisteach ach a bheadóg stáin. Ach bhí sitar ón ind lite san hala. It's like, what? Sin isteach is íon seomar seo agus trealamh tafada agus violín, banjo, bazooki, mandolin, chuilerud. Agus chuir sé sin a bhaim ormsa. Doscail sé sin doras imaigeine dom hain faoi bheith ina ceol agus go bhfuil. Go bunúsach hain gach aine sa teach an piano. Ach go háirid me ahar. Agus ba snag ceol a bhí ar siúil aige. Agus ba fan mór é de Fats Waller, so tógam mise I géisteach le Fats Waller. T for two, bhíoh sé a haint a rís. Ach agus ba áraní é comá bhíoh sé a canna cór agus ruí mar sin. But an céad céim eile tar éis an piano, rinne mé céim a ceair le ach sin a méid. Agus bhí mé sna gasógaí I Downabroch. Agus bhí banna píbi ag na gasógaí. Agus chua mé isteach ag an rang an chéad lá agus bhí mé timpeall dóí ag beidir. Agus dúirt an hAlmhainteoir lom, chuirt a lámh síos ar a mabhar go bhfeiceam in Améiricaí. Agus dúirt sé, be tusa go má. Agus de ládóg a bhí dóí ag an am an just é sin a rá. Agus rééis cúpla bliain an sin bhí mé mar pipe major ar an banna ceol, Agus Pí móra, God, níor sin go. Agus ag an am céine bhí banna ceol ag na gasógaí iste I lár na carach. Agus cé bhí mar pipe major ach Mick O'Connor an flútadór. So chur mar aithnéir a chéile agus tá muid cardú ó hin, So an céadrad eile ná cuireadh síos go dtíon rainn mé ar cuasa saora. Agus bhí fearr an sin a múna fadóige. Agus níor a mise a géirí fadóga elam mar bhí sam go gurach sé seach ar má fíbreacht, mar is rud difriúil ar fad an píbreacht. Ach tá más ó dín an tanam a bhí ar fearr as trálín ó áit cinnta géirí. Ach is an thosa mé ar a bhadóg stán. Agus an sin bhí seanár dar bannam Tom Breen. Agus an diab a bhí aige ná bhí siopa leabhar Pembrey's bookshop im lá tlia. Agus bhíoh na leabhar taobh mo. Agus an diab a bhí ag Tommy Breen ná súla chuineáil ar na leabhar nach cuideach éon iad. Agus bhí
ifig ma ahar tras na bór. Agus bhí sé cardúil leis na Pembrys. So, Cin áit a ríis am leag líad? Clare Street. Clare Street. Yeah. Chúla mé an sin gur raibh an fear seo Tommy Breen cinál cáúil mar piccolo player. Rinne sé cairníní agus bhí sé ar radio agus cuilerad. So, dair sé tí an sin agus cuaimi sé ar cuairrtaige bhí coní ar an bailin bór. Agus cuaimi seachaige bhí sé just a leba. Nar thug sé bruntanas dá piccolos agus flute. Wow. Bhí mi sé timppel cuaigh nó whatever. Agus thosa mé ar a bhlút an sin agus bhí mé a héad agus a héad níor bhéon bhúntóir am. So bhí cinál marúil a teachtar am a séad as a séad ar deir a hána sé am. Agus sé nuair is smó a bhí a haint am ó hin. Agus an sin nar rinmhain a thar teiste, níidir seaca dó. Bhí mé gul géirí mo intaní na suas cén úrlis a haining, céiríon príomhúrlis am. So bhí sé idir an óbó agus píbillan. Wow. So bhú an píbillan amach agus chuméis seach ag líorrósam sa cloisteáil ceol an sin ag bar Grafton Street, agus chamé gábhlín an sin. Chatham Street. Tríomhlín, Chatham Row, exactly. Chatham Row. Ach bhí an ceachta bhí am, bhí sé ag leabhtaréis an é iad a cédí. Agus bhí Liam Ó Maonlaí go dtí 10 clog. Ach cuidmhad an am ní thiocach an duine a bhí am dhé an agus dheofa mi sé uair a clíc. Breise. Ach an duine a bhí go teacht ag na rangana I mi dhésanna Ivor Brown a fuair bás le dearnas fear áling even, Bhí an dúil ag na píbi. So sinna cinál an stair ceol agus an sin ina dhé sin nuair a fuair Seán Ó riad a bás chochraigh Éamon de Butléir grúpa hosnú cosú le ceoltóirí cúlan dar a bannam ceoltóirí láin. Agus bhí mé páirteach an sin le Paddy Lacan is Mary Bergan agus golóir eile. Agus bhí sé sin ionta go bheith timppel 5 bliain. Bhí mar a taistil is a duine chuirteach go ceol agus scacad. Agus bhí mar a fálam tunes nu an tamar fad ag mórmhór tunes na crite agus rudí mar sin cool tunes Carlin agus scacad mar sin so bhí éagsúlaach da. A bhí an timein go deo le ceoltóirí láin camera. Agus is tócha go bhfuir tú an tuiscint sin ar cócheol agus... Well, is screenam, bhí radio that about Atwater, Kent, they were kind of famous radio, cinál Somalia, Anna. Agus íháin bhí mé sitan sin agus tháinig an ceol seo ar nai, agus ceoltóirí cúlan a bhí an. As bhí mé rá hAlmhain sin éon rud atá mis sé géirí a dhéine. Agus críoch na mé suas a ceoltóirí láin, a bhí a duine rud sin. Le cuidas na ceoltóirí chéine. So bhfuil pí eile gasas muid mar sin? Well, tá 3 rialann seo hang, Miss McGuinness, Geordie Commands agus Reenans.
chuirde tá sé bhí géisteacht le radio na Gaeltachta agus Cuan an Cheoil agus tá Diarmuid agus Micheál Ó Maonlaí i hAlmhain. So tá sé go hála féchant ahar agus mach freisin, ahar is sé mise agus bí an aithne ag an mach an ahar fiúin níos mú ná martá ag an ahar mach braham. Mar bíon an mach a féchant an ahar ón chéad lá. Agus so cén cad is tá an scéal le Micheál Ó Maonlaí. Cín. Tá sé thar cín nach go háid hAlmhain agus dad a gcónaí leis sé ceol an áíre agus nuair a dásmod sus leis sé ceol a chu cleachta cholí agus síos leat sein na tún pe mar tú ag ggéar a dhéanamh tú go le dhéanana agus feicmuid sus na tún sin le agus sto ag an tús an sinna hosa sé le nuair a bhí muid go le na phlána agus ag na féilte agus bhíoh hAlmhain so hain bhíoh muid gáil Cuinnam bheach dus a gáil ar tarascín chuideach tú Micheál Ó bheach cuinnam a chun a chlár lá cin bhí mu tísa i Milltown agus ar am charáis go dúlan stop mu déag seanteach a cin seir dhíh bhór am oké mu just stoppisteach te níra me sé 8 bliana díis na 9 bliana díis a stop mu stéan agus nach steach sa teach a réchaí agus thug bhí dad agus Jeff Wolf bhí an. Agus nar thug sé réis sa bhí cinál sciobal ar chola tí an áte bhí sé deannach chud puibaí. Agus ní se chabeg hí sé just áitbeag bíide agus cuiile a gcónaí níor mar cháda sé gauntar beidir agus na PC gan na puibaí se timppla a choláit. Agus is cuilam sar taris mar sin á se do bhaimart na bhí me óg. Agus a sin ar a deanna ní sinne has bheith me hén sa hain mar bíon fósta. Gal ó féilte le cuiile na a bhéin na mún a lífach dead am jacéad ach me si bhí me se limne a bheith písas changlaoch a dead is sé. Cáil muidir gal dear seachtaine se. Níle sam fang mééis san bhfuil éon féile ar siúil is sé síos is Jimach muidir linn ar a mór an andaród igéin mar a dear se. Ach fríidir ruúd sinach cheangal an speisialta na a bhín tú canéad am le daine be me chobuoch go bhfuil just a bheith an bheith seint ceol le chéile agus hámacha le chéile is just sé an speisialta ge Priviléid. Nis caiintear cheol cad in spidinis. Fán maul Ó go háin. a ghrálí láblam. Sin ceantas na cín a formmuid nuair a bhí mi le ceoltóirí lein.
sin go hálinn ar fad. Is Micheál Liam Ó Maonlaí agus tá sé bheith géisteach le Cuan an Cheoil ar radio na Gaeltachta. Ceol álinn an sin ag Diarmuid agus Micheál Ó hAlmhain. So, Diarmuid, an chóirt sin a chuir sibh isteach go Mr. Wolf agus na Peaby, ar chuir sé sin ar bhaimart agus hosú simint nó cad a sppraghú? Well, chaise gur dionn ar bhealach agus stoi bhí Peaby ag dead samála freisin son bhí muidir chluisteáil níos sa ríist agus sé amach. Ach eisteach go leor cosú leat a bhí ar hanig bhechtú an dear bhead go bheith písa. Agus a tínar bhí na tún dat ra cinúil sta géir seint, agus cílam chu sear má lácinn na rimá agus. Bhí tu sé idir an na Peaby agus an óbóidirta? Well, I mo chlegansa, bhí mis gur an double bass. Double bass, ah? Bhí mo chlegan am. Níl sam cim fád, níl sam ceas anig se. nó na Peaby agus, well, níl sam rom eile seanáil a double bass ar na ríide. Ach, an Peaby sin ar a jecha nar bheith session ar bhéin níos óga freisin na breanú ar na Peaby tá tarn teaisteach a bainslób, so níor just sin an treo bhí me leáil. So, racham ar eis go dad ach gur bheal an ileán tú? Cínte, Céir do háil an sin? Well, bhí Diarmuid sé bhí díis agus thochraíomar boga go hinna sir. Bhí ánim a bhean bhí sin na hAlmhainteoir im aclaí agus bhí Micheál Ó Maonlaí. Agus bhí ceadaing 3 bliain a thógáil, sir dá a bhíon leat. 3 bliain? 3 bliain, yeah, scoth. Wow. So, bhí Diarmuid 3 bhí agus chuir sé seach sa choracha ná sa bád a dúlan agus trasna go hinna sir. Bhí sé bhí díis agus bhí an lead sinna agus bhí sé sin beidir 3 bliain í sinna nára ag an nám. So bhagur mar go hinna sir
agus bhí an táling fuair mar teach agus rinne mar suas é agus nuair a tháinig deire leis an trí bhliain bhí a remid a go leis go blaat líon so níor fléimar é just cúisí mar suas maidir nóáin agus dúir mar tá sílar ó bhahan seo ní muid a go le bag a leis go blaat líon so tá mid an ó hin 8 bog mid an agus tá mid an ó hin agus is neamh domsa a bheith mar atálinn na sir neamh fad ní léon deire leis na híntasaí eicms chuile lá Bran a sús ar a spéir ó macar a bharige bhín náirige difriúil chuile lá agus nuair a imíon más a bheit tríú ceir lá bím sin spailearm. Yeah, weird. Like, nuair a cuioine tuair gur cha méid an chud is mód am a héile mar a clia ach tá ceangailt cóláidir agus a déiteach a bheith ham le hinna síranis. Agus thugur sibh síos an sin agus leanúirt a bheith muoine ceoil. Exactly, yeah. Has mé múna ceol in sir agus an sin in ismeán agus an sin in ismór. So tá na gasar bonscoil ar fád duna ceol lumsa le scór bliain níos mó. Yeah. Agus stanín se thar cín. So an bailachcha úsáidm le ceol a bhúna nuair a tá leabhar am ceol agus nuair a tá cuaig tún déag ar ólasachab dearm lob Tá géirí haint a níis. Right. So tugam ráha dómh crit nó bosca ceol nó concertina nó píb nó banjo nó báran agus nuair a fiúcann siad an dara uair leis an sin tugann sé sin ógach mór dóibh mar tá na túúns sin a ligan acu ón adóg stán agus ní gádómh ach an techníce álam ar an uair leis so ní bhíonn siad a bhád teacht ar áil leis na thuirda siad. Waiden ruan aronta a hayad agree in a var Talasar down polfonta is tare on their legard Ta tinne an rivan lasanta tar naislinne tago seil tar in the fitted gasa gobino hurdovel taglite na see gold Bia mochri chondul tete Mar ta fishar shin cherbau She mori go gret fariat son How I just is go dictar bon gabri
Cháirde tá sé bhí géisteacht le radio na Gaeltachta agus Cuan an Cheoil agus tá Diarmuid agus Micheál Ó Maonlaí i mhúnta. Carolyn. Close. The characters? Oh, that, yeah. Jesus. Gerard Dad, sin níos rítra mé sa lena híomh session is go raibh náta nó ar látaíomh just ran nach seart an í close. Close. Shorthand. Yeah, you're to follow away more. Yeah. But bhí berteile im leat lia bhí Jonagur mór orm agus Joe Ryan agus John Kelly. Yeah. Agus bhíoh siad a seint ihe de híine Donhu's pub, Marion Row an sin. Okay. Agus bhíon si go isteach go minic acab. Agus bhíoh siad a nós acab a gáil a rás go chundaí an chlár áite bastóp gá úr sa bhliain. So thugad a chuir a dumsa a gáil lob. Micheál an áras Micheál agus bhí mé an tomad. Yeah. So d'oibre sé an dábhealach le bhí siad san an go ar nó agus bhí siad cinnte go meach siad a bháile lomsa sa chár. Ach bhíidir duine cuairt ar ceoltóirí difriúla gunda an chlár, so thug sé seans mór domsa búla le ceoltóirí nach beidir nach bhaig mar seans búla lob agus Daoine ná fágach an próist is doch. seans bha, yeah. You know, so Joe Ryan bhí sé antógaí le cumórta sí, so dír sé orm sa seint leis a duets agus trios agus bhúmar críomh na hhéir agus scoilir. Ach bhí sé anías ach rounníoch sesin na tunes le na cumórta sí agus dála me siad dír an bhealach bhí sé acab ag a hain. Ach bhain mé antanamh mar John Kelly is duine an hain a bhí an agus
Bhí John Kelly le ceoltóirí chúlann freisin nach. Agus le ceoltóirí láin. Agus le ceoltóirí láin, yeah. So before an fribléad a bheith géisteach le sin a caint, agus nuair a bhí mit sa bhana le ceoltóirí láin, beidir a teacht a ráis a scúil é, ní stop sé caint an bailach ar fad, agus bhí an a sean scéalta bhí aige, ug sé ráarch isteach cultúr a bhí imi beagnach, beis basta cairg go hólt náid, gar go cairg go hólt go sin agus cuair sé sús go blaat lia. Agus so bhí anna thionncar ag an mertin orm mar Micheál agus mai har a bheith buíoch góib gur thug siad isteach sa cheircear le bhí si tinine mar atá an, agus gur thug sé sin dearcha domsa ar síl eile nach síl na cairg go duibh. Bhí a bheitach beidir. Cúpla riad. agus í sibh sin go hálainn an dá adóg. Féidir a bhla. Na fedog í chéile. No.
Ní chluistear mór an de gúnaí bín an fadog agus a gal aige dí Go dtí uair sé gan eilech a sin Tá sé hAlmhain ach go háid Tá trí imíreise go bhd go te go hálan go háid péidir le chéile ní chluisiú túrá vinnice. Bhí bheith seintisté sa crain in eile le Sean Ryan Larkins agus tá te síos chuile deadúna te bredáran le chuige bli ar ní cecha blianaar chuile deadúna an lei. Tá sé gaiisleán nach bhfuil Sean Ryan. Ach chuile bhí me sé me leirleis bhí fad agus bhí me cuatú cean nó agus is like any recommendations is there she's like I don't know but you can have one of these as hook shamach mal the more as we jim as better gas score fat or gestan is like you can try one of them anyway chulig aan ek Jeffrey wacht in the church home or round in the said agus through the father trial and error agus ach ni recht rasch gym banus ni veder awala okay well cut free piece of ceol eile mar sin
Hopjigs. Yeah, as malam an rihim atá ag an hapjig. Ní cluisin tú lásach minic No. vector domsa. No. Táid an seo sa spidéal, Studio Cuan, hAlmhain, tá Micheál Ó Maonlaí agus Diarmuid Ó Maonlaí. Spailpín fánach? Fón das. Agad you.
Bhfuil sais in or ceol taobh mód an ceol, a héana bhaim or ortsa. Is málam sa bheith géisteach le fatswallar céigar tóga mé agus géisteach leis agus fear spríú línta go bhí an, agus bhí sé just as mé ón chu maith agus bhí sé agus na hárán a bhí a gceap bhí sé có granúir. Your feet's too big. This hárán. Can't have you because your feet's too big. Agus an scéal a ghabhain leis an gcultúr sin an cultúr Africach i America agus an slí an aithrítar scéal uafáis isteach go ceol cho cuachtach. Scrínom a ríist scéil agus do haspáin. Bhí mise sin ins ceol gaelach annachid dom hain agus buin taine bheas. Buin taine bheas a bheith just a duine mo bhealach hain tríd sais ceol gan sais a cuma. Spree. Sais a spree agus is tócha go gomfaí sean óráin sa tlí sin. Ach do bhuain an sin carillum an blues. Agus, tuisgur a sais go raibh an taithí sin agam le bheith sprí leis na nótaí eile, go raibh mé an sais líosteach leis an blues, agus bine thug á dhoscail an gata domsa le ceol rock agus pop agus mar tá an ceol sin ar fad bunathe ar an blues annachchuid. Bealach le díle len tromchúis mór de daoine agus é umpú, é chasaisteach in óir agus picú mór siomuidine agus fécht toid tú dul a bailach seo. Stoi go teachchuilech altar na ríide. An cinál sin bailach le chomach ar an trauma sin basically. An tromchúis. Cúpla pólca beidir, baile jasún. Thank you.
Diarmuid will ceol híomh do bháthair chumá. Just tíomh dead formid an ceol. Se. Ach, bhíoh ceol in is dausa, bhíoh dausa in is seachtaine agus sa bhíoh ceol a gúnaí an. But an táchta is mó a bhain le ceol na hián ná le dausa. Agus bhí luas áred le seint leine dausaí agus mana sé ceart ní dhéanana si dausa. Caithfeadh an ceol a chur faoine chosa. But a gunda an chlár aber ní 7,000 an áit tá muide. Bhí an céine an, bhí an ceol an le an dausa. Inis tá go bun úsach tá ceol tradiisiúnta scara amach ón dausa. You know? Like it's true nach bhfuil taithí ag chuile ceoltóir a bheith seinte dausaí. Yeah. You know? Mar bíon is signa dausaí nar atá an ceol ceart agus spragan siad a go amach a dausa, you know? Yeah. Na flúr na maidin is órinné Ó clú leis géhán nachling a chú na berla rún na héic sé ó blian féile is fáilte. Dag núis mar iadén dús gach le dhill a óchan le do gáire sé má gan mes to hjorling hein sa don sin hen vi kante Tam bruiti ben gan so in ganil a chlúa é gáine mar gur tú máir ag I goigi éireann cúis ná sé na máiste. Dag luis areld gan smúid hAlmhain bachúgach ein máire Geofar plúr gus méad agus canuas ó creabh On don sin hen vi kainte.
a gochals fairloch. Glúis Liam hAlmhain a balbog. Tras búil tí cléir is tuaí hain. In asúin faoi daí bána. Hui gamam wad waren hachlo chreide na O glúis Liam hAlmhain san oigenis an dón sin chéin bhíointe. A chuirde, tá mé tacaí chun deire, I dro deire níos a chlár, an seo sa spidéal Cuan an cheoil. Bhí sé de frihléid agam a bheith site I ggólódar Micheál Ó agus a bhac Diarmuid ó Halloween. Gur míle maithagah a bheith ling.